Merili tahtis näidata meile veel videot ka. See ei ole lõuna, jah. Sorry, et ma unustasin enne ära näidata Ruti filmitud just kaks päeva tagasi video. Kahjuks see tegelane ei ole enam meie seas, aga tekitab ehk söögi isu, et siin on siis näha tema tegevus. See on üks kreemitops, mille põhja on lõigatud väike kätepaberist alus. Seal on veel mingit muud puru ka, aga see hõbedana, see on pisikene patalei sentimeetrise läbimõõduga ja see kollane täpikene on siis talle süüa pandud. Noh, tegelikult ta ei huvistanud mitte millestki ja lihtsalt andis otsad üks hetke. Ja üles ta siit ronida ei saa, sest see pind on libe. Et kui Eve enne rääkis ka, et kui ta purki kukub, siis sealt välja ta ei saa. Ja nagu näha on tal ka see üks tunnal puudu, et ma mõtlesin, et Mati Martin näitas siin enne, et oli ka tunnal puudu, et äkki nad ongi sellised, aga ei ole. Et jah.